Antud ülesande eesmärgiks on siis teha temaatiline end-element. Kuidas siis töötab? Kui vajutame ühte nuppu, siis midagi ei toimu. Kui vajutame mõlemat nuppu korraga, siis silinder jääb välja ja seni kogu kui on mõlemat nuppu all, ta püsib väljas. Kohe kui me laseme kas või ühe nuppu lahti, silinder läheb automaatselt sisse. Mida siis meil vaja on? Kindlasti vanad head tuttavad kaks nuppu. Antud juhul siis rohelist värvi. Ehk siis sellised nupud, 3-2 jaoti ja monosilinder. Miks me ei kasuta biisilindrit? Saab ka biisilindriga hakkama, aga monoga on natuke kergem. Ja mis asi tuleb juurde, on see, et kasutame end-elementi. Selline asi, esimest sahtlis, tingmärgi järgi saate aru, et see on end-element. Ehk siis kaks otsa sisse, üks välja. Noh, katsetame siis. Paneme siis paika silindri sinna, kus ta ette ei jää. Paneme paika kaks nuppu. Samamoodi nii, et nad ei segaks meid. Ühe selle vooliku koos trosseriga võiks kohe ära ühendada selle silindriga. Ja teise poole siis panna see end-elementi. Tingmärgi järgi. Saate aru siis, kuhu mis voolik tuleb panna. Antud juhul see number 2. Ja siis need kaks tükki nuppudest end-elementi. Ja nüüd siis tuleb jaotist tekitada õhk. Jällegi võtame voolikuid soovitavalt nii, et nad ulataksid. Skeem on põhimõtteliselt valmis. Paneme õhu peale ja kontrollime. Võtame ühte nuppu, midagi ei toimu. Võtame teist nuppu, midagi ei toimu. Kui võtame korraga, siis läheb välja. Kohe kui laseme lahti, silinder läheb sisse. Ja siis loogiline end-element. Selleks, et signaal läheks välja, on vaja, et mõlemad sisendid oleksid sees. Kui vähemalt üks neist ei ole, siis ei tööta.